गुड मॉर्निंग फ्रेंड. त्या अगोदरच्या क्लासमध्ये आपण लॅटिमार डायग्रामबद्दल माहिती घेतली होती. सोबतच आजच्या या क्लासमध्ये आपण फ्रोस्ट डायग्राम म्हणजे काय आणि त्याचे काय ॲप्लिकेशन आहे याबद्दल डिस्कस करणार आहोत. तर परीक्षेमध्ये प्रश्नसुद्धा अगदी त्याच स्वरूपाचा विचारला जातो. व्हॉट आर फ्रोस्ट डायग्राम and give their application with example. Latimer diagram are useful in identifying. Latimer diagrams are useful in identifying the reduction potential of various species. Latimer diagram जो है जी आहे useful in identifying the reduction potential of various species. This become much more complex in many cases. लॅटिमार डायग्रामचं काम कोणतं असते तर वेगवेगळ्या स्पेसिसचं रिडक्शन पोटेन्शियल फाइंड आउट करणं. परंतु ही जी लॅटिमार डायग्रामची प्रोसेस आहे ही मोर कॉम्प्लेक्स होते काही केसेसमध्ये. दिस बिकम्स मच मोर कॉम्प्लेक्स इन मेनी केसेस. फॉर एक्झाम्पल, इन मॅंगनीज there are 5 reduction potential in acidic as well as basic condition. मॅंगनीजच्या बाबतीत 5 रिडक्शन पोटेन्शियल आहेत ॲसिडिक आणि बेसिक कंडिशन मध्ये. हेन्स इट बिकम डिफिकल्ट टू ड्रॉ अ डिटेल क्वांटिटेटिव्ह इन्फॉर्मेशन एव्हरी टाइम. इट इज देअरफॉर टू सिम्प्लिफाय द डायग्राम अँड मेक इट क्वालिटेटिव्ह so as to get necessary information at a glance. म्हणजेच मॅंगनीजच्या बाबतीत ॲसिडिक आणि बेसिक कंडिशनमध्ये जवळपास 5 रिडक्शन पोटेन्शियल व्हॅल्यू आहेत. म्हणून तशा वेळेस लॅटिमार डायग्राम त्या कन्व्हर्शन बद्दल किंवा त्या रिडक्शन पोटेन्शियल बद्दल व्यवस्थितपणे माहिती देऊ शकत नाही. म्हणून त्या डायग्रामला सिम्प्लिफाय करण्यासाठी आणि क्वालिटेटिव्ह बनवण्यासाठी E.A.V. एब्सवर्थ सजेस्टेड अ न्यू मेथड ऑफ रिप्रेझेंटेशन ऑफ अ रेडॉक्स सिस्टीम इन टर्म्स ऑफ फ्री एनर्जी. तर जे एब्सवर्थ होते, जे सायंटिस्ट E.A.V. एब्सवर्थ suggested new methods of representation of a redox system in terms of free energy. लॅटिमारने जी डायग्राम रिप्रेझेंट केली होती त्यामध्ये पोटेन्शियल डाटा दिला होता. बट द एब्सवर्थ सजेस्टेड अ न्यू मेथड इन टर्म्स ऑफ फ्री एनर्जी. कन्सिडर an element X which exist in a number of oxidation state in a nature. समजा एखादा इलेमेंट X आहे आणि तो निसर्गामध्ये वेगवेगळ्या ऑक्सिडेशन स्टेटमध्ये आढळतो आहे. कन्सिडर अ रेडॉक्स कपल XN पॉझिटिव्ह चेंजेस टू X नॉट फॉर्म ड्यू टू अ गेन ऑफ N इलेक्ट्रॉन. द स्टँडर्ड फ्री एनर्जी रिलेटेड टू द स्टँडर्ड रिडक्शन पोटेन्शियल ॲज the standard free energy, that means grad G naught, is equal to minus of NF E naught, minus of grad G naught divided by F. That means it is converted into a such type of equation, minus grad G naught divided by F is equal to N E naught. If we plot a graph between the Holt equivalent grad G naught divided by F or Ne naught as a function of oxidation state of a species is called as Frost diagram. That means if we plot a graph between the Ne naught or minus grad G naught divided by F, it is called as a Holt equivalent. If we plot a graph between the Holt equivalent and the oxidation state, then such a graph is called as a Frost diagram.
The reduction potential of the species with respect to its standard state multiplied by oxidation state of the element in that compound is called as the Holt equivalent. What is meant by the Holt equivalent? It is the multiplication of oxidation state and electrode potential or redox potential. If the Holt equivalent, what is meant by the Holt equivalent? Holt equivalent is the product or multiplication of number of electron donated or accepted, and E naught is the reduction potential. If we plot a graph between the Ne naught and oxidation number, then this graph is obtained in such a way: A, B, C, D and E. Important features of the above diagram are: first, stability. The most stable oxidation state is the one which has a minimum value of Ne naught. The minimum value of Ne naught is for B. Most stable oxidation state is the one which has a minimum value of Ne naught. Hence the species B is the most stable in the above diagram. The species B have a low value of Ne naught. That means Holt equivalent. Holt equivalent. The species which have low value of Holt equivalent is a stable species. Therefore, the most stable oxidation state is one which has minimum value of Ne naught. Now the second one is the comproportionation. If we join the two non-adjacent point, म्हणजेच जवळ नसणारे दोन पॉइंट जेव्हा आपण एकमेकांना जॉईन करू, द मिडल वन लाइज बिलो द लाइन जॉइनिंग द टू ॲज शोन बाय द डॉटेड लाइन AC. जर आपण हे दोन पॉइंट A आणि C डॉटेड लाईनने जोडलेले आहे आणि जो मिडल पॉइंट आहे, हा मिडल पॉइंट जर खाली येत असेल, हा मिडल पॉइंट जर खालच्या भागाला येत असेल, if we join two non-adjacent point and middle one lies below the line joining the two as shown by the dotted line AC, the two extreme faces A and C have a tendency to undergo comproportionation to give the species B. That means these two species A and C undergoes a comproportionation to give the species B. Now the third one is the disproportionation. If we join the two non-adjacent point and the middle one lies above the line joining the two as shown by the dotted line CE, म्हणजे जी या CE मध्ये C आणि E पॉइंट जोडले असता जो मधातला पॉइंट आहे हा जर वरच्या दिशेने असेल, या डॉटेड लाईनच्या वरच्या बाजूला जर असेल, तर ते C आणि E पॉइंट, C and E species have a tendency to undergo disproportionation to give the species D. If we join two non-adjacent point, middle one lies above the line joining the two as shown by the dotted line C, the middle species D has a tendency to undergo disproportionation. The middle species D has a tendency to undergo disproportionation to give the C and E. The fourth one feature is the reduction potential. Higher is the slope of line joining any two point. Higher is the slope of line joining any two point, higher is the reduction potential. That means जर इथे स्लोप ज्याचा जास्त, ते कपल आपल्याला हाय रिडक्शन पोटेन्शियल देईल. Higher is the slope of line joining any two point, higher is the reduction potential. For example, slope of line CD is more than that of a BC. हा जो CD लाईनचा स्लोप आहे, हा CD लाईनचा स्लोप हा जास्त आहे than that of a BC, म्हणून CD
हे जे कपल आहे ते आपल्याला हायर रिडक्शन पोटेन्शियल देईल. फॉर एक्झाम्पल, लाईन स्लोप ऑफ लाईन सी डी इज मोर दॅन दॅट ऑफ बी सी. सो द रिडक्शन पोटेन्शियल ऑफ कपल डी सी इज ग्रेटर दॅन दॅट ऑफ बी सी. द redox stability, the species B is prone to oxidation and the species D is prone to a reduction. That means the species B is prone to oxidation and species D is prone to a reduction. Now drawing a Frost diagram from Latimer diagram. म्हणजे जिथे फ्रोस्ट डायग्राम आपल्याला लॅटिमार डायग्राम वरून तयार करायची आहे, ड्रॉ करायची आहे. ऑक्सिजन एक्झिस्ट इन 3 ऑक्सिडेशन स्टेट 0, -1, -2. दे आर शोन बाय द लॅटिमार डायग्राम इन acidic medium. O2 changes to H2O2 changes to H2O. The reduction potential value for the first step is plus 0.70 and reduction potential value for the second step is 1.76. The standard state of oxygen O2 for molecular oxygen, the Holt equivalent is given by Ne naught is equal to 0 Holt. The Holt equivalent of a hydrogen peroxide is given by the Holt equivalent for oxygen is a 0 and Holt equivalent for hydrogen peroxide is given by Ne naught is equal to -1 into 0.70. That means minus 0.70 Holt. It means that the Holt equivalent of hydrogen peroxide is a plus 0.70, more negative than that of O2. The redox potential of water is given by E naught is equal to N dash E naught dash N double dash E naught double dash divided by N dash N double dash. If we put all the values from the above Latimer diagram, then we get 1 into 0.70 plus 1 into 1.76 divided by 1 plus 1. That means the average value of reduction potential is 1.23 Holt. The Holt equivalent of water is given by Ne naught is equal to -2 into 1.23 is equal to -2.46. It means that the Holt equivalent of water is 2.46 Holt. It means that the Holt equivalent of water is 2.46 more negative than the O2. Since the standard state is the oxygen, this potential 2.46 minus 0.70 is equal to 1.76, more negative than that of H2O2. Hence the Frost diagram is shown below. The graph is plotted between the Ne naught and oxidation number. This one is the 0 oxidation state, -1 oxidation state, -2 oxidation state. In 0 oxidation state, oxygen is present in a standard form. In -1 oxidation state, it is converted into a H2O2, and in -2 oxidation state, this is converted into H2O. The value of Ne naught, the value of Ne naught for H2O is -2.46. This one is for -1.76 and this is a 0. The important feature of diagram are the slope of the couple H2O to H2O is higher than that of O2 H2O2. That means this slope is higher than that of this slope. The slope of the couple H2O2 changes to H2O is higher than that of O2 changes to H2O2. It means that the reduction potential of H2O to H2O is more. That means इथे आपल्याला असं म्हणता येईल की हा स्लोप जास्त आहे, हा कमी आहे. म्हणून इथे या कन्व्हर्शन मध्ये रिडक्शन पोटेन्शियल व्हॅल्यू जास्त या कन्व्हर्शन पेक्षा. सेकंड फीचर्स, water occupy the lowest position in the plot, so it is thermodynamically more stable
water occupy the lowest position in the plot, so it is thermodynamically most stable. If we join the 2 point corresponding to H2O and O2, that means if we join a 2 point O2 and H2O, we get the following diagram. H2O, if we join the non-adjacent point O2 and H2O, then we get such a type of a diagram. It should be noted that the point H2O2 is above the lining joining the H2 and O2. That is, H2O2 is unstable and has a tendency to undergo disproportionation. That means this H2O2 lies above the lining joining the two non-adjacent points. So this H2O2 have a tendency to undergo disproportionation. These have a unstable in nature. तर अशा पद्धतीने आपण इथे फ्रोस्ट डायग्राम बद्दल सुद्धा भरपूरशी माहिती या क्लासच्या माध्यमातून डिस्कस केलेली आहे. तर या अगोदरची लॅटिमार डायग्राम आणि लॅटिमार डायग्राममध्ये जर कुठे डिफिकल्टी आली तर त्यापेक्षाही त्यालाही सिम्प्लिफाय करण्यासाठी या फ्रोस्ट डायग्रामचा आणि त्याच्या ॲप्लिकेशनचा आपण इथे उपयोग बघितला आहे. तरी या व्हिडिओच्या माध्यमातून आणि या थेरॉटिकल इन्फॉर्मेशनच्या माध्यमातून आपण तो पोर्शन अधिकाधिक समजून घ्यावा आणि आपल्या परीक्षेसाठी योग्य त्या पद्धतीने यामध्ये येणारे जे काही मल्टिपल चॉईस क्वेश्चन्स असतील त्या प्रश्नाची व्यवस्थित तयारी करावी. आणि हा व्हिडिओ आता इथेच थांबवतो आहे. तर यापेक्षाही अधिक काही उदाहरणे असतील तरी आपण ती पाहावे आणि हा कन्सेप्ट फ्रोस्ट डायग्रामचा कन्सेप्ट व्यवस्थितपणे समजून घ्यावा. धन्यवाद.